rempli de magie. Par un petit matin d'hiver, sa maman a laissé porte du monastère son nouveau-né. Il s'appelle Marcelino, Marcelino, il parle avec les animaux, mignon, charmeur et rigolo. Marcelino, il s'appelle Marcelino, Marcelino, il parle avec les animaux, mignon, charmeur et rigolo. Notre héros, petit garçon magique Marcelino. Pas de nouvelles du petit? Non, non, Marcelino n'a pas reparu. Le jour de son 6e anniversaire. Marcelino va arriver d'un instant à l'autre. Attendons un peu. Dis, Kiko, c'est lui qui traverse le ciel? Mais non, Marcelino a disparu parce qu'il avait un petit coup de cafard, c'est tout. Oh, je vois. D'ailleurs, il va bientôt rentrer. Marcelino. Si à l'aube Marcelino n'est pas rentré, nous partirons à sa recherche. Wow, qu'est-ce qu'elle est belle, la terre vue du ciel. Ce n'est qu'un rêve, Marcelino. Ce n'est qu'un rêve. Tu vois, là-bas, je suis sûre que c'est le monastère. J'ai veillé toute la nuit et le petit n'est pas rentré. L'absence du petit n'est pas le fruit du hasard. Il doit faire ce qu'il a à faire. Et puis il reviendra, le cœur plus léger. Pure sottise. Nous allons partir à sa recherche. Bonjour. J'ai une proposition à vous faire. Vas-y, on t'écoute. Plus nous serons nombreux, plus nous retrouverons le petit rapidement. Il est vrai que nous ne sommes que 5, À la mais... recherche d'un enfant perdu dans une forêt que nous ne connaissons pas. En revanche, les animaux de la forêt la connaissent très bien, Qu'en dites-vous? D'accord. Très bien. Nous avons besoin d'un émissaire. Tata! Tiens, prends ça, Tata. Ce drapeau blanc représente le symbole de la paix. Et là, je vois le château du duc de Mostro. Si, je t'assure. Et juste à côté, l'étang. Et puis la rivière. Si. Tu as vraiment une très bonne vue, Marcelino. Et aussi beaucoup d'imagination. Pas du tout. J'aperçois frère Ding Dong qui sort de la cuisine pour aller sonner les cloches. Frère Ding Dong, je vous jure que si vous faites une omelette de mes œufs, je vous la fais avaler toute crue.
vous avez prévenu, mon frère. Marcelino n'est pas un enfant comme les autres. Un seul comme lui naît toutes les 1000 lunes. Des pouvoirs magiques lui ont été donnés. Cet enfant se pose des questions depuis longtemps. Il n'a jamais connu sa maman qui nous l'a confié tout bébé à la porte du monastère. Hier, le jour de ses 6 ans, le petit était mélancolique. Des questions sur la vie, sur l'origine de sa vie, le tourmentent. Et il est parti à la recherche des réponses. Marcelino a disparu. Il faut le retrouver. Les animaux du monastère proposent de s'allier avec ceux de la forêt. Où est Véléto? Luna, aide-moi. Calme-toi, Tata. Suis-moi. Nous allons voir Véléto. Pourtant, j'ai horreur de voler en plein jour. Je suis un oiseau de nuit, moi. De là, je devrais pouvoir voir ma maman. Regarde, Marcelino. Mais je vois rien, moi. Là. On te montre la lune et tu regardes le doigt. C'est un proverbe indien. Tu recherches ta maman, je te montre où elle est et tu regardes mon doigt. Je ne comprends rien, Candela. Ce n'est pas le doigt qui est important, mais la direction qu'il indique. Ta maman est ici, dans le ciel. Marcelino, tu dois savoir la vérité. La nuit de ta naissance, elle s'est effondrée dans la neige, puis elle s'est endormie pour toujours. Ta maman est morte, Marcelino. Alors, je la reverrai plus jamais. Non, tu ne la reverras pas. Mais écoute, Marcelino? Marcelino? Tu ne me vois pas, mais moi je te vois. Mon tout petit qui est devenu si grand. Candela t'a dit toute la vérité, tu sais. Je t'ai vu grandir. Qui parle? c'est elle, ta maman. Écoute, Je m'appelle Angelina. Après t'avoir déposée à la porte du monastère, mes jambes m'ont portée le plus loin possible. À bout de force, je suis tombée dans la neige. Et je ne me suis plus jamais relevée. Alors, mon âme s'est échappée de mon corps, qui a été enterré dans le cimetière face à la mer. Ne m'en veux pas, Marcelino. J'étais trop pauvre pour m'occuper de toi. Je savais que les moines le feraient avec amour. Je ne t'abandonnerai jamais. Je veille sur toi, mon grand garçon de 6 ans. Au revoir, mon amour. Au revoir. Ma maman. J'ai entendu ma maman. tu sais maintenant, Marcelino. Viens, redescendons sur la terre. La vie t'attend, Marcelino. Maintenant, il est temps de retrouver le petit. Il va avoir besoin de nous. Allons, en route! Véléto, le petit Marcelino a disparu. Je demande une trêve pour mieux unir nos forces et le retrouver tous ensemble. La trêve n'a pas lieu d'être. Les animaux doivent se respecter. Nous ne pouvons pas approcher des habitations des humains. Ils nous chasseraient.
C'est exact. Alors que nous passerons inaperçus, nous allons passer au peigne fin le village, les fermes et le château du duc. Et nous ratisserons les taillis, les rivières, les grottes, les arbres et même le ciel. Nous servirons de messagers pour vous tenir au courant des recherches. Baptisé avec des animaux de ferme, n'importe quoi. Ben voyons, comme si on avait besoin de ces rustres d'animaux sauvages. Angelina, morte il y a 6 ans, la nuit des 1000 lunes. C'est la tombe de ma maman. C'est vrai, j'ai 6 ans maintenant. J'ai envie de faire plein de choses. S'il vous plaît, monsieur l'agent. Sergent, appelez-moi sergent. Sergent, nous avons grand besoin de votre aide. Nom, prénom, qualité. Je suis le père supérieur du monastère et voici mes frères les moines. Oh, désolé, mon père, je ne vous avais pas reconnu. Comment ça va dans votre retraite? Très bien, merci. Sauf que le petit a disparu. Décrivez-moi l'enfant. Il est brun, aux yeux gris-verts. Il porte une culotte brune. Avec une seule bretelle et des cheveux en pétard. Oh, le petit Marcelino disparu, hein? Mon Dieu, ce n'est pas possible. Lui qui aimait tant nous rendre visite, hein? Bien, mais des fois qu'ils viennent à passer par ici, faites-le moi savoir. Dites donc, mon vieux, vous n'auriez pas vu un jeune garçon? Ah, des jeunes garçons, ça court les rues de nos jours. Hein. Eh oui, mais celui-là, c'est Marcelino, un enfant hors du commun. C'est-à-dire... Il parle avec les animaux. Bon... Donc, 1,20 m environ, 27 kilos. Oh, zut. Bonjour, petit. Bonjour, monsieur. Que fais-tu là de si bonnet? Ben, je suis venue me recueillir sur la tombe de ma maman. Mais tu n'es pas d'ici, toi. Ah, tu veux parler de cette pauvre femme que l'on a enterrée il y a 6 ans? Oui, ma maman s'appelait Angelina. Tiens, petit, si tu as faim, partageons mon casse-croûte. Oh, merci, monsieur. Miam. Marcelino! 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 Marcelino, dis petit, tu es là. Ah, c'est toi qui cours. Tu m'as fait une de ces peurs. Allez, gros trouillard, vas-y, voir au fond de la mine si le petit n'y est pas. Vas-y toi-même, espèce de poulet de basse-cour. Oh, si tu veux, mais ta réputation est faite, mon vieux Yvan. Tu joues les caïds et tu as les pétoches de pénétrer au fond de la mine. Mais pas du tout, pas du tout. De toute façon, c'est nous, les animaux du monastère, qui retrouverons Marcelino les premiers.
magnétique n'est pas brillant, de la neige en pleine, des averses au Sahara, un cyclone sur les Açores, température star. Pico, Bah quoi? J'ai pas fini. je me fiche de la météo. Marcelino a disparu. L'as-tu vu? Pas vu tomber la moindre giboulée de gamin ces dernières heures. Ah, c'est pas vrai. Rien à tirer de ce corbeau au baromètre déréglé. Eh ben, mon gamin, t'as eu une sacrée faim Ça va mieux maintenant. Je vais pouvoir rentrer au monastère. au monastère, près du château du duc de Mostro. Oui, c'est là que j'habite avec mes amis les moines. Frère Pape, frère Oiseau, frère Ding Dong, frère Proverbe et bien sûr, Père Supérieur. Mais c'est une sacrée trotte d'ici. Vous en faites pas. Grâce à vous et à ce rêve que j'ai fait cette nuit, je me sens en pleine forme. Quel rêve! Ma maman m'a parlé. Mais c'est trop long à vous raconter. Au revoir, monsieur, et merci. Personne n'a de piste sérieuse. Rien au château du duc de Mostro. Rien dans la forêt, les collines et les grottes. Rien au village, rien dans les fermes, rien chez le docteur Mathéo et rien non plus à la rivière. Ce n'est pas fini. Je vais élargir le cercle de mes recherches. Quel drôle de rêve. Et Candela, où a-t-elle bien pu passer? Je me souviens que Candela était avec moi sur l'étoile. Candela! Candela! Tu m'as appelé, Marcelino? Tu sais bien que dès que tu as besoin de moi, je viens aussitôt. Dis-moi, Candela, est-ce que tu étais avec moi sur l'étoile? Oui, et j'ai tout entendu. Alors c'était vrai? Dis-moi, c'était vrai? Et pourquoi cela ne serait-il pas vrai? C'est vrai, après tout. Marcelino! Marcelino! Bonnie! Petit frère, quel bonheur de te retrouver enfin! Tu sais, tout le monde te cherche. Tous tes amis sont morts d'inquiétude. Tu sais, Bonnie, cette nuit j'ai grandi. J'ai appris plein de choses sur moi. Tu me raconteras tout ça plus tard. Allez, grimpe sur mon dos. Je vais te ramener chez nous.
ne sont pas des choses à faire. Partir comme ça, sans prévenir, nous nous sommes fait un sang d'encre. Une, 2, 3, 4, 5 et 6, comme mon âge. Bon anniversaire, Marcelino. Oui, bon anniversaire, Marcelino. L'enfant des mille lunes. C'est qu'il nous aurait manqué, ce gamin. Le seul enfant capable de parler avec nous. Un vrai amour de petit homme. Oh, tous les honneurs sont encore pour ces animaux de ferme. Frère Proverbe, regarde. Je ne vois pas. Regarde quoi? On te montre la lune et tu regardes le doigt. C'est un proverbe indien. Ah, Tu ne le connaissais pas, frère Proverbe? Eh ben, t'auras appris quelque chose aujourd'hui. Merci les amis et bonne nuit. Pas si vite, petit bonhomme. Tu nous as fait une peur bleue. Promets-nous de ne plus jamais nous faire un tour pareil. C'est promis. Tout là-haut, sur l'étoile, ma maman m'a parlé. Je te jure, je dis. on ne jure pas, Marcelino. Même que quand Ella était là, tu pourras lui demander. Ma maman m'a dit qu'elle veillerait toujours sur moi. Je le sais, petit. Et comment? Monsieur, je sais tout. Regarde les fleurs que je t'ai apportées. Exactement les mêmes que celles qui poussent sur la tombe de ta maman. Waouh! T'es le plus grand de tous les magiciens, je dis. Maintenant, il faut dormir. Parce que demain, j'ai envie de faire plein de choses. Mmh. Profite bien de la vie, Marcelino. Et continue de grandir.